Tafaʻaki talaange ke fuʻu fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻi he hoʻatā ni. ʻĒmeni. Hangē ko e talitali fiefia naʻe fai kiate kitautolu ʻe Palata ʻōpeti, kau ange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki, fakafiefia, ko e ʻuhinga ko e faifekau ia mei Vaini, faifekau Kouli, ʻoku ne ʻi heni fakataha mo kitautolu he ʻaho ko eni, tau toe pasipasi muʻa ki he ʻEiki. ʻĒmeni. Pea pehē foki he tokoua ko eni pea mei Hofoa, ko ʻEliesa, neongo taʻe fala ki loto Hofoa Haʻapai, kae fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko ʻetau kaungā kau fakataha pea mo ia he ʻaho ko eni, talitali fiefia e tokotaha kotoa pē huafa ʻo Sīsū Kalaisi, tau ange tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua. Ko e taimi fakaʻofoʻofa foki eni, tau haʻu ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua, tau hiva, tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua, pea ʻoku ou tui ko e faingamālie fakaʻofoʻofa eni ke tau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fiefia foki, ko e ʻuhinga ko e faingamālie, kaungā kau fakataha pea mo e polokalama ʻa e Kalofiama ʻa e mītia ʻi he hiki ʻetau malanga mo ʻetau lotu he ʻaho ko eni, tau ange tāpuekina ʻe he ʻOtua e talēkita, pea talitali fiefia e tokotaha kotoa pē ʻo kapau ʻe fanongo mai he ngāue, hoko e ngaahi hiva pea mo e malanga he ʻaho ko eni ke aʻu atu ki ho loto fale mo e tokotaha kotoa pē, ke tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. He ʻikai te u toe fakalōloa, tau vakai leva ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e koto tāpuaki, ko e koto fakakoloa. Taimi tau haʻu ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e mā, ko e meʻakai ki hotau laumālie, ko e maama, ko e tūhulu ki he fononga ʻoku tau fai, pea mei taimi ki ʻitāniti. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ʻoku tau lau ai e folofola, ko e taimi ʻoku tau fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ko e fakapoto lahi atu ki heʻetau fononga, mo e anga ʻetau moʻui, ʻi heʻetau moʻui fakafoʻituitui, ʻi heʻetau moʻui fakafāmili, pea pehē ki he siasi ʻo e ʻOtua, mo e fai fononga ʻoku tau fai pea mei taimi ki ʻitāniti. Hena ʻo folofola vakai fakataha pea mo au ki he Kosipeli naʻe hiki ʻe Sione. Ko hono 3 e vahe, te u lau atu pea mei he veesi ko hono ʻuluaki ki he veesi hono 7. Sione vahe 3 veesi hono ʻuluaki ki he veesi hono 7 pea hono fakalea. Pea naʻe ʻi ai ha tangata he kau Fālesi ko Nikotīmasi hono hingoa, ko e ʻeiki ia ʻi he kakai Siu. Naʻe haʻu ia kia Sīsū he poʻuli ʻo ne pehē, Lāpai, ʻoku mau ʻilo ko e akonaki koe ʻoku ke haʻu pea mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ha tangata ʻoku ne faʻa fai ʻa e ngaahi mana ni ʻoku ke fai ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Pea lea ʻa Sīsū ʻo ne pehē ange kiate ia, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala atu kiate koe, kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata, fanauʻi foʻou ha tangata, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea naʻe pehē ʻe Nikotīmasi kiate ia, ʻE toe fanauʻi fēfē ʻa e tangata ʻoku motuʻa ke toe hū ki he manava ʻo ʻene faʻē pea fanauʻi? Pea pehē ʻe Sīsū, Ko e moʻoni, ko e moʻoni, ʻoku ou tala kiate koe, ʻo kapau ʻe ʻikai fanauʻi ʻa e tangata ʻi he vai pea mo e Laumālie, ʻe ʻikai ʻaupito faʻa hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko ia ʻoku fanauʻi he kakano, ko e kakano ia. Pea ko ia ʻoku fanauʻi he Laumālie, ko e laumālie ia. Veesi hono 7. ʻOua te ke ofo he ʻoku ou tala kiate koe, ʻoku totonu ke mou fanauʻi foʻou. ʻOua te ke ofo, don't be surprised. ʻE tala kiate koe, you must be born again. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakaʻohovaleʻi ʻa Nikotīmasi. Ko e taki lotu, ko e tangata malanga, ko e faiako ʻi ʻIsileli. Pea ko e hā e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Nikotīmasi? ʻOhovale ia heʻene haʻu kia Sīsū. Pea talaange ʻe Sīsū, Nikotīmasi, ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. Kuo pau pē ke ke fanauʻi tuʻo ua. Kuo pau pē ke ke fanauʻi pea mei ʻolunga. He ko ia ʻoku fanauʻi he kakano, ko e kakano ia. Pea ko ia ʻoku fanauʻi he Laumālie, ko e laumālie. Ko e kaveinga ia e malanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e ʻalu ki hēvani, kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. Tamai, mau fakafetaʻi, mau fakamālō atu kiate koe. Kae fakakoloa, mau haʻu ke pakipaki e mā ʻo e moʻui, ko e meʻakai ki homau laumālie. Lotu ki he ʻAfiona ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Fakaeʻa pē mālohi hoʻo folofola, ko ho taumuʻa ki hoʻo siasi he ʻaho ko eni, ko e tokotaha kotoa pē ʻoku fanongo ki he folofola ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina hoʻo tamaioʻeiki, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Talaange ʻe Sīsū kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, ʻoua te ke ofo. ʻOua te ke ʻohovale ʻi he meʻa ʻoku ou tala atu kiate koe, ʻo kapau ʻoku ke fie ʻalu ki hēvani, kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. Talamai ʻe Sīsū heʻene kosipeli, ko e ʻaho ko ia ʻe ō mai e tokolahi kiate ia, talaange, ʻEiki, ʻEiki, ko kimautolu naʻa mau hanga ʻo malangaʻi ho ongoongolelei. Ko kimautolu naʻa mau hilifaki nima ki he mahaki pea moʻui. Talamai ʻe Sīsū, ʻalu ʻa kimoutolu, he ʻoku ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi kimoutolu. ʻOku tau ʻilo kotoa pē talanoa ko eni. Ko Nikotīmasi, ko e taha ia ʻi he tuʻunga māʻolunga, talamai ko e Fālesi, ko e ʻeiki e kakai Siu. Ko e taha ia he kau akonaki ʻi ʻIsileli. Pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga te tau hanga ʻo ʻoange kia Nikotīmasi, ʻoku ou tui au, heʻikai te tau ofiofia ʻetau lotu ʻoku fai, mo e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai, ki he tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa Nikotīmasi. He ko e talanoa mai ʻa Sione vahe 3, ʻoku talanoa mei he veesi ʻuluaki ʻo fakaʻosi ki he veesi hono 18. He talaange ʻe Sīsū he veesi 10, Nikotīmasi, ko e akonaki koe ʻi ʻIsileli, meʻa ni ʻoku ʻikai ke mahino kiate koe ʻa e meʻa ʻoku ou fakamatala atu kiate koe. Haleluia. Talamai naʻe haʻu ʻa Nikotīmasi ia ʻi he poʻuli. Ko ʻene haʻu ʻo talaange, ʻE Sīsū, ko e ngaahi mana ko ē ʻoku ke fai, ʻoku mau ʻilo ko e tokotaha koe ʻoku ke haʻu pea mei he ʻOtua. Sio, ʻilo lelei ʻe Nikotīmasi, ko Sīsū ʻoku haʻu pea mei he ʻOtua. Pea talaange ʻe Nikotīmasi, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faʻa fai e mana ʻoku ke fai, ʻo kapau ʻoku ʻikai ʻiate ia ʻa hai, ʻa e ʻOtua. ʻOku lea e noa, ʻeveʻeva e pipiki, ʻā e kui. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe faʻa fai e mana ko eni, ka ʻoku ʻiate ia ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau sio kia Nikotīmasi, naʻa ne ako pea ne ʻiloʻi ʻa e ʻOtua. ʻO ne ʻiloʻi ko e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe Sīsū, heʻikai ʻā e kui, ʻeveʻeva e pipiki, lea e noa, ka ko e tokotaha ʻoku ʻi ai e ʻOtua pea ʻoku meʻangāueʻaki ʻe he ʻOtua. Ko e talaange ʻe Sīsū he veesi hono 3, Nikotīmasi, ʻoku ou tala atu kiate koe, ʻo kapau heʻikai fanauʻi foʻou ha tangata, heʻikai ke hū ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko Nikotīmasi ko e tokotaha lotu. Ko Nikotīmasi ko e religion. Tōtōʻonga lotu. Anga maheni pē ia hono fai e lotu. Ka ko e meʻa ʻoku mahino ʻi he haʻu ʻa Nikotīmasi ko ē kia Sīsū, naʻa ne ʻilo pē fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Naʻa ne ako pē fekauʻaki pea mo e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai hano relationship, ʻikai ke ʻi ai hano mahaʻanga taʻeʻaonga pea mo e ʻOtua ʻi he fakamatala naʻa ne hanga ʻo fai. Mahalo pē ko e faifekau he ʻaho ko ia. Mahalo pē te tau ui ko e pīsope. Mahalo pē te tau ui ko e tīkoni. Mahalo pē te tau ui ko e hā ha lakanga ʻoku ʻoange ki he tangata ko eni, pea ui ko e tangata lotu, ko e akonaki ʻi ʻIsileli. Talaange ʻe he ʻOtua, Nikotīmasi, mālō pē hoʻo faifekau, mālō pē hoʻo akonaki, mālō pē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ka ko eni ʻoku ou tala atu, ka ke fie ʻalu ki hēvani, you must be born again. Kuo pau pē ke ke fanauʻi foʻou. Amen. Amen. Yes. Hallelujah. Kuo pau pē ke ke fanauʻi pea mei ʻolunga. Kuo pau pē ke ke fanauʻi he Laumālie. Ofo ʻa Nikotīmasi. He lea ʻa Sīsū naʻe talaange kiate ia. Talamai he veesi hono 4, toe talaange ʻe Nikotīmasi, ʻEiki,